Homer, soy muy querido en mi barrio. Dicen que soy necesario, soy conocido, he salido en la tele, en la radio. Fui líder de un grupo sectario. Por mucho que digas y hables no puedes entrar en mi juego. Me da mucho asco mirarte la cara, porque en la barbilla parece que tienes mis huevos. Así que mejor no te piques, yo te aconsejo que supliques. Peter, dime, ¿cómo se lleva lo de copiarte de una serie que tanto me irrite? Pero menuda vergüenza. Esto es peor que cuando me llaman Homero. Maldito gordo gilipollas, ¿sabes lo que pienso? Que te multipliques por cero. Lois, este imbécil no es mi rival. Yo me esperaba que al menos le quedara alguna neurona para rapear. Bueno, me tendré que conformar con este anormal. ¿Qué le voy a hacer con ese tono amarillo de piel? Seguro que tienes hepatitis B. Cómprate ya una Gillette y afeítate de una vez, hombre. ¿Qué llevas con esa barba de mono desde que eras un dibujo deforme? En emisión desde el 87. Vaya, Homer, menudo abuelo. Me temo que te estás haciendo viejo. Yo al menos aún conservo mi pelo. Pena me da tu familia que odias hasta tu hija. Pobre chiquilla, tienes un perro que habla. Venga, dime dónde venden esas pastillas. No tienes nada que hacer, yo te comeré como una simple rosquilla. Tengo delante un inútil que se le olvida cómo sentarse en una silla. Copia barata, poco cerebro, pero la barriga muy grande. Ven a mi barrio, ven a mi barrio, que seguro que te roba esta Flanders. Pon en la tele, sale tu cara y es cuando cambian de cadena. Yo seré calvo, amarillo y estúpido, pero mi mujer está más buena. Mira quién vino a hablar, el padre más ejemplar, que siempre estrangula a su hijo bar cuando vuelve del bar. Si tuvieras gafas como yo podrías ver lo horrible que es tu careto. Eres tan idiota que no sé si te metiste solo una cera en el cerebro o el estuche completo. Reto con mis cuartetos a este tipo más paleto que Cletus. Millones de años de evolución y tú no llegas ni a ser Homer erectus. Pareces un payaso como Krusty, pero sin gracia. A ver si atinas, que venceré como hice con el pollo. Nunca mejor dicho, porque eres todo un gallina. Me llamo Homer J y para no verte la cara yo haré lo que pidan. Soy un padre de familia y trabajo. ¿Tú cómo te ganas la vida? Seguro te dan una paga por todo el idiota que eres. Yo soy fantástico, soy un ídolo, Homer, solo me faltan poderes. Cambiaré la J de tu nombre y por J de jodido por Peter de Cuajo. Mr. Proper, vas a gritar Mosquis cuando te arranque esa cabeza de cuajo. Sin tele y sin cerveza, Homer pierde la cabeza. Pues con Peter no hay empate, Homer pierde este combate.